Kisii mkuru wa bokorari ao asa mangana ya maiso. Excel Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano na Isato nemeronge tano na boigo eseti ngima ase chishilingi eliweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Maya kichi basengo kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obojo botakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadayi okubeka emya yemo yokai unokobeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guchigoro ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetie kia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira Chinsa inye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Maya kichi basengo kuchira marieta mange sana. Ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use obojo botakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu mondongu bware chiri buga ikomi kila rituko mondongu bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadayi okubeka
emia yemo yukai uno kubeka chintunda chinyinge chance yawo yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekius egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosorieye ni yabantu bari miaka 13 guchia iguru. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. na ndo manchu murigerero Ndizi TV na bubwansu bo mugusiye kerangwege na nogendete kwegokia kubwatie mirobero yonsi yegetasenie keiga charagire Chinsa Isato chiabona mugoroba ekerango kwarigana SMS Amayia manyemuna nara yana kwariganire asenchira ere yubekera nuritangana kegimati gatoranyore gatiari kwariganirete asenchira yubenge ono ebintu etukubacha asesito iko biyagiyete chisukari chikajia chisukari yange Isato chikuni Isato mama chere chikuni Isato ne chinjugu amo ne chianga chia abana chiri chia masaka chie potiki asarene na saba unchireri bechiro ya ogembo chinga kyo murero mutindo ateka ubutko bokera rero nago sambe ni benyinge and accept the role you have given me as a patron Red Cross in Nyamira County. Umugavana w'e county ya Nyamira Moski Mwominyaribo gochora abune patron ye kiombe kya Red Cross asalire irayogo cya kubwatrana ko ikiranyo bokoreri obuya. So on basis ye transfer y'abantu betomba etana na bakonform kire wode abantu mukayente chibese ya bit chibese chito chibeka to the right vote eganto kende kyagera to ETS supplementary na so gweta mangana pending bills abantu bari bakotesiga asipatanya gwakano aba MCA kurwase county assembly ya Kisii wete supplementary budget magega yoburemeru bwechibesa kya magendro ko enekiwase county eyo. Ayamuna enda mangengo kwarigani yari ngumanya senchira ere yobekirane kango kwenyere na sense meri ya Facebook na bako endra gotonyoro wetra Ndizi TV News Digital la sense mo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bako tweet wetra @Ndizi TV News eri otogendrego sanga na bayigo kwemanya amanke eri tariane Everline Osero toko watrana nere Joshua Auta kwene kyabuna wekeire a sense mo yebimanyererio toko ya chaka senchira yobekirano korwase county ya Kisii wase umulero mutindi bwateka ubutwobokira rero asensemo ya gusase chiro ya ugembo na gusamba ebinto ebinge anene enibo yabaonjorya okwana chinga kecha bonjorya banyora sara nigo babako bwako ikirega korekyo asinonya nabo batamayitie kiya chagetie omurero yo natana nigo basiririe nibo enyinge kegima iyo yarenge kubakonya kwegendererya ase amatukari bosyo nega koreke ne kiwano mo speed we sub county ya Gucha Christina Maya awasinonya nabaonjorya bo bagi keria serikali ya county ya Kisii na sense media tenderete mangana yemi basukano yokori myomurero ase ogotekirana ase chinga kichibwenera tumurike ito Josephat Amisi noroboturu nase ensemo yechiro yogembo asabanjoria ao bagende ko bakubara asara banyorire kubwatuka no murero nyarete ko bagubwateka obutuko bogokira rero no ebintu etukubacha asesito iko biyagiyete chisukari chikajia chisukari yange Isato chikuni Isato mama chere chikuni Isato ne chinjugu amo ne chianga chia abana chiri chia masaka chie potiki bono gotukumeti yani tuichanete yani tusinyire kitokora ntubwati asitogochi na sitoko osambete bintu bye chijirani nyomba chijirani esalo nende bado ne salo ne gana bya saliti binde binge sana bintu ne saliti binde chibese
Wikira chinka kitonyera kwa bato goika ase chireyo niga bonchoria batebire tibaramanya iki Kenya tukoba gekoretwo murero yo runi ne ya ne ayete ndubwate ikini asumuriro chakirete lakini wono na umuriro yo tweta asare ne ero konyora ntai bilinga gasi ya tabua kwaro ndoko tebangas ndoko teban stima ndubwa asari ya bonchorio banyale ko bakonyora nero yaringe ogosemeria anene gwokonyora kwabo wakira lituko igombe to mwana abana chu university abana batatu abunta bwati bona igasengo chakira na sengo kore ebintu byane bigiete timbwati kende na bonde gabunande tiko tubwata asari ndi asara bu abantu turato kubaka andi tumao aringe tukalikira aseke tumaye wochikwenda tu ino no mosharo Osero ni toje tokolere gas bono how are we being compensated in this because we have nowhere to start. We had to start from the scratch and no rojo chumi fire mefi boigo nigo bonchorio barokanire bakomochia obotenere bwe county ya Kisii anana se sector yo kolimio mulero ase batanya tukoba gwikirana elinde banyare koba kobwatisia ekiro mulero yo onyare tukoba gogochaka sensemeyo kulende mbatebete gwakira abantu be county esimi batonyole chigali chikolimio mulero chitokonye ntonyole tibokonyi bonde bwensi mpaka gwikira Chinsa ekibono mambi onde tayo chire gose murayo onde bwensi ochire elinda aje kuligera nganga kia abantu baito biashara banyolira bokongu lakini ige koruma mono nekero buna ntutukuna chabakerese cyabana biashara tugwakire county esimi baje gutolimerio omwero bamanya batatenga chigali chie county njibwate amafuta igongi togo korera ngitokuna chira chirese ngitogwaka ne tax ono geto eta asara totally unanje tin correct tikende gyonse mungno yo kone ta correct tikende gyonse abanda abange mbaru sitikende nyo asinyombe jiyete ina asare recourse ne county kenga kurengana na Christine Amayia oyoro mo sub county police commander ime sub county ya Gucha nigatebire obotukibanya leko babugo chaka elinde komanya ekikirete omurero yo asebo igaenekirie omurero yo nigonya tokobogo samba gatiabo ebintu byo bonchoreria ase chidukechio jana tarehe 22 kama saa 3 usiku hivi tulisikia mayowe karibu na station. Polisi wakatoka nje wakapata moto ilikuwa inawaka kwa kiosks za wafanyabiashara. Wakasaidiana na wananchi kusima ule moto ambao ulikuwa na mwingi. Mpaka saa hiyo wakati tulimaliza kusima hiyo moto, haikuwa imejulikana nini ilianzisha moto. Lakini polisi kwa sasa tunafanya uchunguzi tujue nini ilianzisha ule moto wa jana. Kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwe chiro ya ugembo yego toka ime constituency ya Machoge Chache ime county ya Kisii eliterana Josephat Hamese. Mbia mono murikeito Josephat Hamisase oroboti ororo ikranu aba MC kurose county assembly ya Kisii nigoritokoria rero asobwamo baikera ukoigwana na wetie budget imanyikanye ne supplementary budget yuetenerete amangana ao yokoreta magendero ase county ya Kisii gati yabo chibasari egati ebinde ebinge no musangerekano gose umuroberio ora wano monogeri we county assembly ya Kisii Dr. Philip Nyamira abwase abara yabo nyanya bakwanera amange kubwatkana ne budget baba weteritokoria rero murikeito Mildred Momanyi no roboti urwaso wikirano magega ye county ya Kisii gutwara oburemero bw'ekibesa anene mono ase budget yabo bono nigo supplementary budget ya itiriwe ase ebunge ye county ya Kisii amona ba MCA bonsi ase yagetigwe bosyo bwebunge yo no monogari bwe county assembly eyo Dr. Philip Nyamira ase boigo ayera nigo omoteneri bwensemo ye budget Peter Otachi naende ole omo MCA omonyero ward akwanera igori supplementary budget yeyo yaitigwa supplementary budget ya tobiri tuziko yeti asengecho chibese njiri twabegete chibasari chekari advisory ya Reuters control of budget egatebanga basari na beko beko under development asengecho igego tumeka ko kinya obugima bw'omuntu lakini naende advisory ende gachororo egatebebe kuri current asengecho gere transfer so on basis ye transfer y'abantu baitomba etanana bakari form
kire wode abantu mukanyete chibese ya bitu tsen chibese chito chibeka to the right vote te ya bantu baito konya twanyorere mbe yaringe mbe yabwatiri birera yaringe ribe emwara sama tukaetaga iga abantu mbange akorama twaina na chifomu lakini bese chitakorotiki chitaiyo chibese ntu abwate chibese nchiarengo ijapokuwa ekere budget iri ekorosi kuchibese nchitokobeka sisiko kore magendero na nchire chigotumika kirengaki ekere twaite tito kanyoranga bakumbe amagoso na akore kantu chibese chiriko bekwase egendo tokorukanga development ri bakari ari current advisory ekere yaruwe toro we had to change because chibese kuchiarengo egendo ngere tokoruke vote ase chibese chire togotumika bese chiria utabwati budget Waigonigo akwanira ikirenga kyogwetia budget yeyo asebabeka bosyo engana ye basari pending bills gatie binto binde ebinge egento kende kiagera twetie supplementary naso gwetia mangana pending bills abantu bari bakorte siga sipatanya gwakano kamati kabekwe guchunguza mangana ikari yachunguzwe gatoka ngachiba siri eligible gwakano echire milioni 236 collection ya revenue ya itotokobekera okonyoranga ya evidence kugwirito expected so ekabidi tugacha kubeka ili nitobeke meshahara ya wafanyikazi bakora Kisii County bakoborona abanyagitari baitu bakora kigasi yamana abali mu ICD abantu be enforcement na muntu ndi bwense yakore gasi ase county ya Busungu nigo omwe MCA omochole Dolphin Bwari haganirie budget yo kwangoigwa elio abana banyale gosoma muchandonde bwensi otayo etuake kure yesenge nchona ntubwate omwana inchi at heart nimbwate omongine senkore ya name tuanchire tuetiri nande supplementary budget yende bono tigaba minyoke bugango no bugango mono bakane pending bills chirororo baire ni basoki pesa chigache basari antinde tko prophet of doom baise kurgo bokima buna konyora bakurga nando boiga mbokoya era ondi yiga tyabakore bugango bwangake chinga kiecho nigo bagania abamenyi gotatwara bobe bonde bwensi ekiagera mbachigo ikirania eira yo koeneke buna chibesa chichi basari inchi chikwenanwa so embe iriare ngo embenga basari inchiyo usi chibasari inchiro because we have money na kigeko gara tuachaga iga nega ndukene meshahara in fact the past regime eba ariko kore budget yabwate deficit yemetinyebere like now ene solution twagete bwango kurigi yani amachibo ari yabwango kobwenye egento burwere bokorte burwere bwabere bokobo emyaka yonse appreciation ya nene yako enda se governor yetu ya Kisii ase gasi yakorte buna twaje tukoisaransa tukamotebia we have to go this route nechia yaito ya budget kuripotalia egetaseni kya Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi Mbiamano murikeito Mildred Momanyi ase oroboti ururukiranu ekiombe kyomusaraba mubaliri gose Red Cross nigo kyamochorero mugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimuminyaribo koba omo patron we kiombe kyo uyoria eira yo kubwatira nabarabu eryo koeneke wikirani wakwo bokoleri burubya nonyana boniga babwatani kurwase kiombe kyo barwo magani abo gochase Nyaribo askere bamugani monno koeneke abuna nkonyora bale obulemu bugare eryo kogare ichiabisi cyabo murikeito kurwase county ya Nyamira job monkey Norboti uraso wime. Asomo yega oikeranu n'abarai abanene kurwase kiombe kya Red Cross imeyense icho Kenya orogongo rwa Nyanza na bisi cyabo ime county Nyamira nigo mugavana bwe county Nyamira Amos Nyaribo abekerwa egutokoba omupatron bwe kiombe kya Red Cross as to show that you are now our patron, someone else. And we are ready to enter MOU as soon as possible so that we can start running immediately. Omoyogo yuniko koleka service jo kolera emesangerekani umugavana asarwa eira gochikobasira kobakonya konyora ensemo yo kwagacha abisi nabo kuba bwatesia asemeroberi yabo and accept the role you have given me as a patron of the Red Cross in Nyamira County. Slow to an extent that we have budgeted to finish it in the coming financial year. Once we have enough offices, we'll consider whether to house you there or to take you. There is a bidding we are doing at the firefighting.
omuteneneri bw'ekiombe kya Red Cross imense ekya Kenya Geoffrey Koril nateba eganga yabo enene nogosira mwanya bantu anene mono ekero anyolire emibasokano. We want that land because we want to build an emergency operation center within here, and even your staff will be stationed there. And the only thing is the moment we have land, we will fundraise through the national office to ensure that such a big office, where also I believe you will also have an office, so that tusije tukakusumbua kila siku. When you are doing Red Cross activities, that will be where you will be able to go. So that is one humble request, so that we can be able to have a spacious face. Mbachi kubwaterana ne county ya Nyamira asemero beryogo kinia ekerengo kyobo chenu amangana arengete amache na boigo engana yogonshorerya kwelire. Here, Nyamira had never had a project in the whole country, and I'm requesting you, once you have assumed now your role, if you can visit us at the national office, ukona kiboko sasa, because as Red Cross we are supposed to serve everybody across, and they always say you'll be shocked, some of your friends who are governors, they come every day. Sababu bwatani au nabamenyi be county Nyamira goso asekiombe kyo ilinde kogendera gosira mwanya bantu yako sasa, kwa sababu ukikuja tu huko unakuja unasema Red Cross is supposed to serve everybody, nataka share yangu nipeleke Nyamira. Kurwase county Nyamira, ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Miyamano murikeito Job Maangi asoroboti ururikirano kurwase county ya Nyamira togotikana nayo nigo ekiombe kirege kwegerera obwene bwa mwanyabanto ya Kenya National Commission for Human Rights kegendrete gusangiriria ebirengereryo igoro yo gwetwa kwerichi koryo ritene goserimanyikante buna Intersex People Bill 2023 eryo rirengete abantu bali bakoiborwa ne Chinsa moibere Chansoni nigo batebire buna banta banke abagati yabo nigo bagendrete wetera emechando au ase ebinyuru bamenya tomorikeito ndemo Stephen Norbotiuru. Gati yemechando yoko iborana aliaso mwana koiborwa ne Chinsa moibere Chansoni omochando manyekaine buna Intersex nonye nabo abantu bakoiborwa enchere ya semya kemenge nigo babeire bakwebwa na konenge twase ebinyoro. Eye nigo yairire kiombege kwegerera mwanya bantu kia KNCHR gochaka korosia lichiko likwegerera abantu babwata omochando oyo. Bernard Mogesa no morike omonene bwe kiombeke. Lituko lia igoro ne lia rero nigo tole gosongo korosi lichiko lirachi ko kolenda bali ba minto aseke gusito goteba babwate Chinsa mo chianso nibere lichiko lirachi konyara kobarenda ase bono iganto bwati ichiko liko barenda igotwa rochenga tigato cha komuroberio bwokorosi lichiko lirachi kobakonya igo lichiko eri nalitwaretire gaiga abana inchi barwa maoni korwa bono na tumane kulira ni Nairobi tochake ngotororenga ndigende bunge lichiko bali ichiko. Mimi naona ikipita itakuwa ni sawa, and kwa saizi bado tunaona naendelea tu kuona ikipita tu itakuwa sawa, so pia isikwe tukue pia sisi tuko na watu wenye wanaweza to defend na tusipate usaidizi na tujulikane kwa serikali. Korengana nombaro bwa abantu census wo mwaka bwechiri bwibere na 19 nigense ya Kenya bwato mubaro bwa abantu bayiboire ne Chinsa moibere Chansoni baleri bweyemo chimisano na 24 asegati yabo 35 na batatu bale ime ya Kisii. KNCHR nigegenete mbara wa vange bare Intersex bebisete goseko biswase binyoro abo basabiru besoki. Ekero kwanyorirwo mwana obwate Chinsa emechibire na teba abo magega yaba nabwato mumure nusu yatoka no munyaro gatiga ari gatigati igotogo tebanga aya na maumbile anyasaye ekenekewa omwana buno oyo mosoki isiko intuntole tayare kobranga ngokinale na ndakine buya mo baita basoki isiko mbaroro basomire paka bono bali chigasi chinene igo bono basokie nelichike lindi chiko balenda. Gati yemechando bagwetera namo na konengetu ase binyoro chisukuru amona ase gasine Chinsa mochiria bakogania obokoreri.
gwetera richikeri rirakorera ase bunge nene nigo rirachikobeka chinchera bene barakonyekere amo na kwegerera batware kiombe kiabo egente kenene gekurigererirwa abana abekero banyorirwe gutwara baro muchando bwe kugenda skuru kwa mfano okurigelinga nchoki aragende asokuru mfano ndo metric yararare ne yabamura ne yabaiseke igo muchando nurorororo ngaki barabe bakonyora chigasi buna abantu bande egento kende giya gatatu tochikurigereria akero bakogenda nyagitari ngaki barabe bakonyora mariogo aranyari ko bakonyera na barabuo bamenye buna onde bwensi igori chikeri nabo lire ligia na ande ntubwato mumaene nga ndichikonyora chinguru kurwa se serikali na bunge na ande lieti uli bakonye kiara na barabu mwanya bantu lakini ekara ya mubitiri mona kwende chunya abamuna ekiombe gya Kenya National Commission on Human Rights KNC chane okente buna chinkwana chigenderete igori richikorgendete korosiguria Intersex Persons Bill 2023 ndichikobege tambo kerekene kwene kibuna abantu bayiboira arakabere intersex community banyodo obosibole bwabo imense ya Kenya koripoteria Ndizi TV korwa sobo gatagati wo mochobo songo elietariane Ndemo Steven Muyamano Ndemo Stephen ase oroboti ururikirano kero yarokane na abasbati abange abubwato muchando fistula nigo bagenderete wetera makongu au nigo bono baburiwe wesokia na kogenda senyagitari ya Nairobi Hospital eriyo konyora obowenia gukwana chinga kecho nigo umunyagitari okorwa senyagitari Dr. John Omboga akwanire igoro yo bolinkoria nabo igo obowenia bakorwa senyagitari yo natana umuchando yo nigo rasabanta abange ya eyo ekikeire ira bange babogo checheriwa korende nigaye nekirebu na buroiro bo nigo boko bweni wa murikeito Brighton Makori na mangi rituko uliarero nigo liarenge rituko liabegetwe ensemo anene kunyora na kurigerie meroberio yabekirwe erikurwani uburwere bwa vistura ubwabeire getango no mojando monego cyase abaswati litangani twata kumanya ninki uburwere obo buratokwererwa no munyagitari John Omboga oyo ore gynecologist amache liya uchikonyora omwana amache fistula ya develop aonse wetia amache bire break agocha ni controllable osotandoka echo yanza gweta bire break osembeo yanza gweta bire gusuia chisfinga chire week Dr. Omboga oyo gokora emirimo asenyagitari ya Nairobi Family and Maternity Hospital ime ya Kisii nigobono anyarire kakubori abasubati bonse bari batomo chando yo kogenda asinyagitari yo nakonyoro obwenia abasubati bari murenkari nsajire mwobwate woche mubwate nsajire ngaborombo liko bwena osensa mwobwate nga chibesa bochikorore ne chinyinge ntagete ko batabiga iga ngoboruro ngo bwena bole buna malaria yenga buna malaria kwanda kwa rwarigu ya bwena kolengana nigo bakwena nabo bweni obu bosa pesa ntu ali stokurwali ntoko saba pesa igo tuwoje twakurwali free ngenje nde minute nga bosa toiwakana na ne shiringi ayanya kolenka alia kubwate shideye egosumbwete ale visture jinero rongo etiara macha alia enchireria se yoroiboro enchireria cho ne tandogete ne salegete baja tuwa barwali tuwa bakorera surgery elie go transform yabera ni pack tubuna bowenta koba Daktari Omboga na ira chinga kichabene na gotwerera anene na araria manyete abasubati bagwetera ekero babwate omuchando oyo abandi batwale chinembaga batwa depression yani mpaka umuntu goika kwanya nandagira toikoria no toikogena na santo bakobera nsachinda konyora omugaka omutiga basubati abange baje bande omugaka kera bwate fistro mugaka kagenda kali kumusubati mwaka nyoma akamutiga kwanyora nana abana ba mutama mba kuri none ndagira korose kwanya nona abantu bali ase kenyoro bantu mbali kumuikange yakora bagatanga nsajindu ya karogire osoyo nsajinda akaragereri nakiyo era bwate visiro igamagana na amange mejando ne minge magire tibiyaki no musubati oyo bwate oburwero bwo asamatuka mayiga kolende nigaigeta kabwena ekerachete ase enyagitari ayo mabo ina bwate oburwero bwo na chetenka rwaligu nimbwenete nkotebina bali bandi bali buna narenge baiche barwali gukurwali gumbusa tori wakana kende gyonsi
biyaki nigaereire buna ekerabu atuburuire obu no mange aligwetera kurinde kerabu enete bono nigo abwate mogoko ase obosio bwaye tereta mange kogetinari kotene nasa ba minto noine byombega nari gotokora gekogero konyora tirini saransira sekero kingomo kana tiga machi karororo noine muga kone negitaka nganga gacha kondama lakini muna narwari gu bono ndero nanganjete ntoigwana nguripoteri getaseni Ndizi TV irithariane Brighton Makori Muyamano muriketo Brighton Makori ase oroboti ururukira ntogotikana nayo nigo murayiwense Dr. William Samuel Ruto mono mokonyo yarigathi gashawa babakora egeikaro na barayi barabachumbe korwase obumo bwa Kenya kwanza musangirekano korekana ase nyumba y'oburayi ya State House imeyo mucho Nairobi eri gukwanira mangana au ayo arengete amagendero imeyense ya Kenya okona chingaki echo murayiwense nigo abakerambia mono asogosira babere bakorwa kwogoikirania omeroberio au asane nateba bunali bagandiro ororo lyokorwa ebirengererio ebyo birachenge gosebira bebi koimukereria ense ya Kenya iguru chingaki echo gashawa nigo agania barayi bonsi kwene kyabunango chabaramo kobwatirana na gukwana serio yerimo eriyo goskia ense ya Kenya mutwe. We will continuously be a house that consults so that together we can share on ideas and we can have suggestions and we can persuade one another. And finally, we all agree that as Democrats, a good idea must always give way to a better one. I am truly grateful on behalf of the executive for your support in all the items that we have already sent to the floor of Parliament. All the matters that we have sent there, whether they are legislation, whether they are names for approval, or indeed any other matter that we have sent your way, I appreciate that you have always been there to work with us so that we can ensure that we run the affairs of the Republic of Kenya together. Your Excellency, you have made it very clear to us in the Cabinet that the elected members in our coalition are the backbone of our programs and our governance, and we must at all times try to align our thinking with their thinking. It is against that background that the President has invited you this morning so that we can put our minds together and we are able to speak in one voice. Unenchira yamo yogosire nsemo yobochenu nigo ikiumbe kyabakora imirimo iminsi ya Kenya kotu kyaberege gekumerana n'ikiumbe kya National Health Insurance Fund NHIF iro sange birengererio kubwatkana chinchera bawente kubwatrana asogosira ensemo yobochenu gokwana chinga kibatwara musangirikano yo ase county ya Kisumu nigo murike munena ase kiumbe kyabakora imirimo kotu Francis Atwoli abaga ko koboke kiumbe kya health risk kiyekwegerera emechano au ya mwanyabanto nabo igo sekta iyo bochenu Atwoli nigateba munachi county cyabere chiwake getambukiro giyoko ikirania maganyo y'abakoremere mu ase sekta yo bochenu yendata na nigo bago cya kwene kia basege tirekegima eriyo kororoberi usaba koremere mo babakwe wachinga kinyororo cyo ikirania bokorero buya asaba nanchi. Those people who are representing county governments here, county governments must respect our doctors. To train a doctor is not easy. It's very expensive to train a doctor. And when it comes to payment, they kick them left and right. It doesn't augur well. We need also to have a meeting with the head of state so that doctors are taken back by national government. Universal health care. The president has reminded us that it has failed twice. Launched by 2 ministers and a third attempt on delivery of UHC when we piloted in 4 counties failed. And he says we cannot afford to fail this time. Therefore, there is total commitment.
Omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja ni garigania omomeya o Cape Town Alderman Lewis asensemo ya City Hall imemuchio Nairobi erioko kwanira mangana ao ayuarengete we Kenya ase babe kese yoko bwatrana erio we Kenya ukwana chinga kiechio Sakaja nigo agania ogotiwo kwa mangana taria yengencho ayuakoreta ebitango asa magendro na nene kogania okobe kwa kwemeroberio emiya yoko bwatrana erio we Kenya asensemo ya yenigata na nigari tayare ase owesemia na bagosoma mange korwa sensemo ya Cape Town. For a long time, our continent has been separated by imaginary lines that were not drawn by us. They are not natural to us. Our languages are similar, our people are experienced, but we still stay confined in those imaginary spaces. Let's lift those barriers, and Africa must trade with Africa. And so I think this is the most natural partnership between our countries. You know, let's build new arrangements so that we can share expertise and we can remove every remaining obstacle of the free flow of people, goods, skills, and services between our cities. And I want to thank the Excellency Ambassador and your colleagues, even from this side, from Kenya, for the, historic action that was taken between our presidents of making sure that our people can move freely. You know, I keep giving this example of the predicament in our continent is that of once, if you've raised or herded goats before, and you tether one to a tree for an hour or 2 hours, even when you remove the rope, it stays within that circumference. And for a long time, our continent has been separated by imaginary lines that were not drawn by us. They're not natural to us. Our languages are similar, our people are experienced, but we still stay confined in those imaginary spaces. Let's lift those barriers, and Africa must trade. Kokwana chinga kiecho ni gomomeyo yo Cape Town yere capital city ya South Africa go keregeta mkiro yoko bwatrana gati ya Nairobi na Cape Town na otayona nenchire mo yogoska motwe na we Kenya asabagania ababwatani bonsi na otaba chinga kiechi gani go kero murai osekero yomo awente kora kusabera omorembe ase chinsemo au. Today marks the start of what I believe will be a lifelong partnership built on mutual respect, shared economic and political interest, and a genuine curiosity about one another's countries, cultures, and futures that can only leave us richer and more fulfilled. Let me also say, sir, how refreshing it has been to meet a counterpart from my own generation. In this line of business, as we all know, the average age is often decades above ours. There are so many similarities between Cape Town and Nairobi that this city cooperation agreement feels like it was destined to be. Indeed, as the governor just asked me as we were signing, it's hard to believe this hasn't happened already. The opportunities for learning into the future are almost endless. Aside from the obvious physical similarities, both cities are roughly the same size in terms of population. Both are expanding, as the Deputy Governor has said, due to rapid urbanization. We also find ourselves on similar trajectories and on similar missions to be the undisputed economic and innovation hubs of our respective regions of Africa. Both of our regions are tourism giants on the continent, and both of our cities are considered gateways to our country's many attractions. It is my hope that both Nairobi and Cape Town will stand tall as centers of light, freedom, and democracy on the African continent, and that we will use our respective positions and influences to spread a message of peace wherever we can. Overoire bweri sabeso gose kolera ni gobogendrete kwendekiwa ase chinsemo au awase omuntu ya muyuru mwana w'imyaka 5 nevera bereka gosirie ubugima bwaye kubwatkana no burairobo ase county ya Homa Bay chingaki abande emeronke 5 na 23 bagendrete gotangwa ase nyagetari ya Suba sub county asogo kagero gotwara ebyorokererio byoburairobo iga kwaine kyayo no mo bisomo no tinitamngane bochenu ase county ya Homa Bay kefinosuri yote babuna ni go serikali ya kaunti ya Homa Bay yabekire miroberio emekiranu yokurwania uburoirobo. We are still grappling with the unfortunate disease of cholera in our county, and particularly in our sub-county of Suba South, focusing on the Sindo area.
and we have not managed yet to contain the disease, but we are realizing efforts, results which are a product of our sustained efforts to try to contain the disease. Omuntu oyomo oyore omubundi bwobwagachi bw'ekinyomba nigwasire obugima bwaye noyonde gotigerwa chingoma chingaki enyomba barenge kwagacha sensemo ya Ruiru imeye kaunti ya Kiambu yabage kugwa oyo bakagotigerwa chingoma nigamnya kiwasenya gatari ya Kenyatta University Teaching Research and Referral asagendrete konyora obungwenya konyo kose korengana no deputy county commissioner bwenseme yo Margaret Mbuwa omunyakonda amono murundi abwe tractor nigo babe kwa biara anena so kuborwa amasakara amaikeranu chinga kiboigo omonyene nyombeyo agendrete kubwatiwa. Contractor akianza kazi anastahili kuwa na stakabadhi zote ambazo zinahitajika, na ili hata wataalamu wawe wamewaelekeza vile watajenga, lakini unapata ya kwamba hapa namna hata anafanya inaonekana hapa hata mwenyewe kumuuliza kama ako na hizo stakabadhi hana, mwenyewe anatueleza hana. Kwa hivyo tunaonya contractors wafuatilie zile kanuni ambazo zimewekwa, manake ni hasara kubwa sana kupoteza watu hivi, ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo ni wito tu kwa wao wote wakuwe waangalifu na watiifu kwa sheria. Sasa tumeweza kuchukua, tuko na operator wa hiyo excavator na contractor. Mwenyewe bado hatujapatana na yeye, lakini hao tayari wako na polisi. Mwanchi omulirari gwikiraga igabana onongo korera Amayia ye Chinsa Isato asenchera ere yobwikira nongo wakira ngambia mona sogochora kubana inche nambia mona sogochora kubwatie mirobero yonse ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii nyarabuna senseme ya Facebook naboko endra gotonyora wetira Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News asomutandao Twitter ni gora tonyore wetira @Ndizi TV News eri togendere gusanga nabo igo kwemanyia amange kurende kerongo soka kurwa se studio nindaitengo tigere orobot